Om Swastiastu. Sri Narapati. Inggih. Raris ngandika ri sakuentenan anggan Ida Sang Prabu. Duh Mas mirah Ibu Sang Luir Rati. Daging pangandikan Idane uduh cening. Pianak ibu sang jegeg I Dewa Sat Winaluya Ratih nyalantara. Diang Tan karsana. Nayaning wilangan ibu dija ke mirib anak kekal sing ja suluh nyingak perbawan I Dewa Ayune jegege tan kadi-kadi. Niswarupa. Nah, rikalaning jani ibu mabaos pamekasnyane ring perbawan I Dewane, jegegetan ja wenten nyamin pada angayang-ayang huyakti tu cening. Luir Hyang Madu Geni. Nayan aliang ibu anggan I Dewane Pertiwima winaluya kadi dewaning madune ngonyang manise sarin-sarine wenten ring anggan I Dewane. Daning rahat rempuh redaya mami. Yening krasa rasa yang lantesan dini ring jagate, rasa nyag yaning anake bakal ngantenang buat perbawan I Dewane. Sumbali arja yun angar. Yan baosang raris nada Pradaksara teka uli dija kadén bayunné. Jeg dot bakal nimanin anggan i déwané. Yan tan tinigwa teguaning manah. Tukéto yaning karasayang kacunduk kelawan i déwa yan tan té jani pineh-pinehin tiang cening. Tuas kasalisu. Jeg teka suluk kadi toyan tukadé rasa pakayunan ibuné bakal nyingak kalistuan ayuan i déwané cening. Ridrising pangadagat rima. Nanika sané ngawinang boya ja wénten lian wantah anggan i déwané. Ané mula dadi bungan jagaté dini ngayang-ngayang jegég i déwané tan ja wénten saman padané. Dianu Sang Nane mangkin wenten pakel pitaken niki arepe kapining dewa wenten niki riki. Rauh saking dija Sang Ayu Jegeg? Ya, Tojaran Sato Rasi. Nah, tuane patut nikain ni dewa kapining ibu, sumangdan ibu uning maka sujatine pangrauh i dewane. Yan yang Tapawana. Nenapi Kiki Dewa puniki maraga sang tapaswi nane wenten irika ring alase. Lawanta srining taman. Nah, keto masih Ki Dewa, napi ke Ki Dewa? Sangkaning suralaga riantuk kadi bumanggih kadi anggan i dewa sat winaluya Sang Hyang Ratih kawawa antuk jegege. Dewaning sura. Nah, kéto masih Déwa, apa kiki Déwa déwanin tukad Suranadiné? Tan wrah tan pasangkan teka. Nah, sawiréh I Déwa tan ja wénten pangandika utawi pabesen, saget I Déwa rauh lantasang mai ka purin ibuné sesiliban to cening. Masamata Sang Diah Riwawu caneg padagen ibun Idané sakadi asapunika, béh Déwa Ratu makenyir kinyawis saha gaguyonan huyakti atur Idané. Asing semita angucap saha waspa. Sakémaon rikala ning Ida ngwéntenang atur, madulurin raris antuk pakayunan dukita, asing-asing sané baosanga kadulurin tangis. Magati hunung ring susu. Wiakti dahat ing parhyangan sang sané ngantenang, riantuk nyerap cap toyan panon Idané jantos punika ngetelin nurocan Idané. Pukulun Sang Nataningrat. Inggih naweg titiang Ratu Sang Prabu. Titiang